Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Cuba seni yepi gi Sranan adyen. A tapu 25 mei di didon now baka, dan wantu datra nanga wantu zuster kmopo a Cuba fu kon yepi unu dya nanga gosonta afersi. A tapu wi opo-lani presi Johan Adolf Pengel, a direktoro fu gosonta afersi masra Gayadar Sukul, nanga masra Edwin Noordzee di e seti a orga fu den Cuba misi, ben kari den zuster anga den datra disi wan waran kon na ini na ini wi switi Sranankondre. A tapu 29 maart di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi ben de bigi fisiti a tapu a boto di e boro oli fu APA Suriname Corporation. Presidenti naki anu gi Apache fu a fasi fa den e wroko ini a kondre nanga a kraka di den sa gi wi ekonomia ini den ten di e kon. Clay Bretches, di na executive vice president fu Apache, nanga Apache country manager Willem Bloem, ben gi presidenti Santokhi wan waka lontu a tapu 29 maart di psa de, leki fa un ben taki kba. A ministeria fu OW skoro sma di e tron spesrutu skowtu fu luku kontraban di e psa di abi fu du nanga OW. Den OW skowtu disi sa abi na krakti nanga a makti fu gi butu nanga tapu kontraban bow di e bow. Ministri Riyad Nurmohamed taki tumsi furu sani e psa ete di no mag. Den nyun OW skowtu disi na lantiman di kisi skoro fu tron OW skowtu so bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.